Atoshe Alhou shikimthi akisha gihu akiviu Alhou tsani. Panani kha tilishalo ino shilukivini tsa khushaghi lupekeghi nguno. Itehi ina Sümiu togna khilena huthu, khilena kishipu pepme eghilu kena tipau ghili, kitila Sümi qo lau küsajeni shiani, pini shiani, ikeni ye kütami nguno akiviu ithaghi keghi nguno kumo. Kütami nguno akiviu shiaghi ye, akishelo ighi pini kumo kene, ikemu Sümi qo pelo togna ipike khilena huthu, khile hino iqhe eno kishi kelana hipau pepme eghilu kena tipau ghili, khisa kitila pini shiani. Atoshe Sümiu phuthe kuo xülhe kakulo pechi 13 lo kaku kemqo shikimthi panongu no yepaghi keu lo Tsüngumino akichiu, Chakhesang no akiniu, Sümino aküthü, pano küthü ye athiazü ipi. Kaku tipau lo ithulu mphizü no kichimi kisala pano küthü athazü ishi picheghi, ikemu amlo kekhishi kaku tipau lo ghi ithulu kükhapu tileini kupuno khisa hipau piluani. Khaghi Burma veche ipeghi vekethiu, khile kena mütsümishei akiyelo ithumlacho. Ikemu khocho ki ipi keu tipau lakhi aphu tipau lo pano küthü athazü kughuno ache. Tipau ghulo kilo ghulo lakhi tüghami no aluza kusholo Sümi aikeu sasü ghuve. Ipüzü tüghami no panongu ananu kipitimi phila agha pheme ava bolana iqaphu kükha ananu kupuka lai azütuang sükümüghi shi ananu pi i Sümino mhesha meghi jeli shikeu lo peitha chekeu tüghüna jeli kümtsü Sümi pepeve. Eno akhe kishi Sümi shika, akighilhe Sümi shika, ishi puno akila aphulo Sümi pove. Kughou no Sümino aphulo euhehe shi ighi keno Tsüngumi Sangtam a Tsüngumi Chakhesang qo ye panongu ye akümza khi Sümi ithulu eno msave. Kughengu ghulo kütau ye tipau ananu pepu keu ithulu chemo. Ikehu tipau ithulu kelo msave eno akümzave, hami ye tsüghüve ishikeu ghi. Ike tüghüna hipau, nye ishi ye tüghüna pepu püzü hipau pitsülo amo. Ikemu tüghüna ipi aye Sümi kümtsü no khipaqo keno kümtsü ithanye gholono tüghami no ananu kupukulai Sümi pepeve ke tipau lo huno Sümi pasi ye ananu tipau rupüzü mlaighive, mlaluve, iqheluve, ishi püzü pepimeghiva. Sümiu mhesho meghi hipau hiye ashaye kümtsü nguno akiviu shi khathai eno angu agha kashi ithulu cheni. Shaye kümtsü pütütau nanu jeli acheni. Ikemu kümtsü gholo Sümiu no khathai eno angu agha kashi ithulu cheni. Akhe kishi akighilhe akuchopo shiye kütami ye Sümi pavi ithulu cheni eno shilu cheni. Ike hipau ye hi tüghüna ipi keu ye tüghami no Sümi pepe keghenguno eno tüghami nhemgha keghenguno tüghüna ipi tüghamiu ipi pihugheva picheni. Ike tipau gholo Sümi qo no kütsala keu nhemgha hami akeu tsa amla kükha ghili kitila pivetsa akeu ye tüghami no Sümi ananu pepe akela amla kha ye piu no pepe ke. Kughengu tüghami hila ghola ye piu ke. Pana aje husla kumo. Piu husla. Ike amla kükha piu no pepe ke. Ikemu Sümi qo no Pütüta amqo amqo lo kükha kulu sheno kügha wove keu no ajeu no puma sa ipi kügha wove eno kishi pepu acheni. Ike tiye chine chini ye kha lakha mo pe amo. Ike pütüta agholau no peithalu nani. Ikemu hukuthu lo eno tüghami no pepe kela ye piu no amla kükha pepe pani. Ikeke kuchou abo tholo ye amla kükha ye kuchou kha ye piu no pepu ngezai. Ike akighi lheghi piu no ilhe wucheni. Ike amla kükha piu no pepu keu no piu no ilhe wuchela küzü khithulu cheni. Ajeu no pepu ye aye amla kha ajeu no pepu piu no ilhe wuchela pide lau shi ithulu cheni. Ishike ikemu pütüta no pütüta ghua pulu gholau no peitha cheni ke tighi khisa kiqhela no pitsülo ange thono lakha tsaka chine chini tsaka ishike sümqo pelo mesho meghi jeli peitha kela shikela he abu ake ithi püzü peitha keu shikeu pepime keu shilo pa ye aloe ipi he nino kütami nguno akiviu shi itha nye kumo kemo kütami no mshomi kütami qono itha ghi pinamu hitoi tiqheli mpele ithi peni keu pisü shikakeu kaha kehu hipau abo thutsa togona ghili kitila hipau pesü sümqo lau küsajelu tsani eno hile pisü tsülo ani. Alhou shikimthe ghi chopu chikulumi ithukulumi kümtsü kümgha keu shipeni.